Informasaun espalla iha média sosiál, imajen Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo la uza máskara wainhira hala'o vizita iha munisípiu Covalima. Akademista sira konsidera ida-ne'e mosu dúvida iha públiku katak kazu COVID-19 ne'e iha tebes ka lae. Iha parte seluk, sira mós husu governu atu haree povu nia nesesidade báziku relasiona ho serka sanitária iha kapitál Dili. Karena wainhira ita hotu kumpre ba regras, protokolu saúde mundiál, ne'e la iha ema ida ke dehan labele kumpre, hotu-hotu tenke kumpre. E piór liu iha ita-nia rai, ministériu ida ne'ebé tutela no responsabilidade ba situasaun ida-ne'e, nia mak hatudu halo ezemplu ne'ebé la loos. Iha momentu kuandu nia vizita munisípiu sira ne'ebé lockdown hela, ninia eskoltu, no ninia funsionáriu, ninia diretór sira ema uza máskara, nia rasik la uza máskara. Ida-ne'e bele halo ita dúvida katak moras ne'e iha duni ka lae. Tanba ita alerta ba ema seluk para depois ema bele nafatin vijilánsia, maibé ita rasik ne'ebé alerta informasaun, ita rasik la tau konsiderasaun. Ida-ne'e ba ha'u pesoál ha'u dúvida. Moras kazu pozitivu ne'e iha duni ka lae. Se iha saida mak Ministru Saúde ida, nia la kumpre, nia rasik la uza máskara. Nia ko'alia baibain hela. Ne'e ha'u-nia halo-halo ne'ebé ladún loos ba públiku. Ko'alia sira mak sai ezemplu. Sira mak sai ezemplu katak tenke kumpre nafatin regras ne'ebé sira hasai. Bainhira ema seluk kumpre regras ne'ebé sira hasai, nia rasik la hasai regras, nia la kumpre fali. Nia halo ita dúvida katak buat pozitivu ne'e iha duni ka lae.